Dhâddhi nomer sèttong, kan kaulâ ngajhâk sampèyan sampè' aromasa paddhâng atèna jhâ' bhâreng Allah, tojjhuwânna kaangghuy ngèkès abâ' dhâri ngalakonè kalakowan-kalakowan ma'siyat. Nomer duwâ', kaulâ ngajhâk mapangrasa sampèyan abhâreng Allah, sè andi' sèpat odi' ghânèka èkaghâbâyâ'â kiblatta atè sè palèng alos è nalèka kaulâ asambhâ. Napa ngoca' inni wajjahtu mon sampèyan ta' ngadhebbhi, yâ, ka sè andi' odi' kènè? Orèng bânnya' atanya ka kaulâ. Cara napa na sè andi' odi' kènè, Kè Mael? Kaulâ yakin, pon, jhâ' sè andi' odi' lakar Allah. Tapè Allah sè andi' odi' ghânèka mara napa? È jâwâbhânna bhunten. Tengngennè. Tengngen. Mon sampèyan terro taowa jhâ' mara napa sè andi' sèpat odi'? Mukhalafatuhu lil hawadisi. Sè andi' odi' ghâpanèka, tarètan, ta' dhâ-padhâ bân sè èbâdhi. Muhal mustahil, Pa' Kalèbun, mon bâdâ'â sè anyaropanè. Marghâ saanterona mahlok nèka Allah sè abâdhi. Dhinèng artèèpon Allah ta' padâ bi' sè anyar, ta' padâ bi' cèpta'anna. Mon cèpta'anna arobâ, padâna kaulâ bân sampèyan, Allah ta' arobâ. Iyâ, mon ghi' arobâ jârèya padâ bân sampè'. Napa polè pas robâna dhibi' sampèyan èsembhâ, ghânèka sala loklak. Sala lok. Nèka è Jhâbâ bânnya' nyembhâ ka robâna. Sala karaja. Sè koca' man arafa nafsahu, ai arafa nafsahu bil fana. Bukan arafa nafsahu madhâteng ro. Nèka bângal ngoca' è attas panggung, yâ. Bâdâ kètabbhâ. Kètab Tanwirul Qulub, anggidhân Kyai Muhammad Amin Al-Kurdi, pembimbing kerohanian internasional sadhunnya, yâ. Enten bânnè wer-kewer, wer-kewer macem kaulâ nèka. Nyarè Pangèran pas nyarè robâna dhibi'. Adhu, apa? Èngghi mon empèyan ghântheng nyaman bâdâ è longnga. Mon teppa' ka sè sengngong, yâ. Pas dhâteng robâna sampèyan, dhâteng sengngong napa dhâteng moncong? Apangèranna kaèlong sengngong, biyân? Mayuna budhuna jhâ' bi-kabbhiyâghi, tarètan. Napa apangrasa sampèyan aghâbây kalèmbâng ngarengngè' bâlâkka', ma' laju nyembhâ ka robâna sampèyan dhibi'? Ayuna, jhâ'. Tauhid jhâ' bân-sarombânnaghi, yâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Mon mahlok nèka abârna, potè, celleng, biru, konèng, bân samacemma, Allah ta' abâr. Mon mahlok bâdâ sè bâu bâceng, bâdâ sè bâu ro'om, Allah tidak berbau apa-apa. Mon mahlok pangandikana èkaèdhing kopèng, Allah tidak. Mon addhâddhâ mahlok ètengalè mata, Allah tidak bisa dilihat oleh mata. Paham? Mon ghulâ rassa manèssa bisa èjhilat kalabân jhilâ, Allah tidak bisa dirasa oleh lidah, tidak bisa disentuh oleh kulit. Dhâbuna Wali Songo, Allah iku nora rupa, nora warna, nora ambu, nora kroso ing ponco indro, nangèng indro ingkang kaennem lah ingkang iso ngarasa'è. Paham? Artèna mo-temmo bilâ molodhâ. Mon èbâghi ka kabbhi, sampèyan memorina tako' ta' kellar. Sanajjhân kellar, kaulâ mon èonjhâng polè, napa sè èkadhungènga mon èbâghi ka kabbhi? Allahumma sholli ala Muhammad. Sènga', jhâ' sembhâ mon ghi' aropa'a, jhâ' sembhâ mon ghi' abârna'a, jhâ' sembhâ mon ghi' abâuwâ. Paham? Dhâggi' pèra' takbiratul ihram palè'-palè', sampèyan. Atèna ta' paddhâng. Èngkang nora rupa, èngkang nora warna, èngkang nora ambu. Mon ghi' ta' paddhâng, jhâ' dhuli angka' takbir, jhâ'. Hadir ghâllu atèna. Nèka mat sè koca' èlmo hakikat mateppa'a syarè'. Sènga' sala mon matadâ' syarè'at, kèra bânnè hakikat sè dâri Rasulullah. Mon hakikat sè dâri Rasulullah untuk menyempurnakan syariat, bukan untuk meniadakan syariat. Ayo tepuk tangan rèng syariat. Bâh, èka sènggu matadâ' syariat. Sapa sè nyontoè matadâ' syariat? Allahumma sholli ala Muhammad.